Prvi današnji štarč v odlični formi letos Patrik s svojim Fiatom Puntom Kit Car, edino težave tehnične. Janko Čebron je krenil po progi navzgor, Milovan Veskić.